A masa in a, Toupa'n hun hoih manpha hon bawlsak a, tuni a hiai bang hun kipahhuai zang thei lai i hih manin, i biakpa Pathian leh i hondampa Jesu Khrist min in a entute tengteng na vek un a chibai ka hon buk ahi. Singngat Division BYF in a khawmpi neih ding chia program gelkholh a om leh kisakkholhna bangkim neih ahih nung in a khovel buaina leh haksatnate ziak in a hiai khawmpi hi neih theihlouh in hong om a, himahleh tuni in a hiai YouTube tungtawn a et theih ding, ahihkeileh program a gel a omte, item khenkhatte ngaihkhiak theih ding a om. Hiai bang lem hon gelsak Singngat Division a Division BYF heutute tung a leng kipahthu ka gen a. Huan a tuni in ana entute'n a hiai i hun zatte tungtawn a bang hiam bek hamphatna i muh khak lamen in a, Toupa min in a hun saulou zang khawm lehang chi in a i kichial uh ahi. Tuni hun in a Laisiangthou pansan in a thutak saulou houlim khawm ding i kisa. Sawltak lian Paul in a Timothy kiang a a laikhakna a hih ding chia ana thuhilh tampite lak ah tu hun in a point thum kikum khawm lehang chi uthuai sa. Tua ding in a i Laisiangthou pansan ding Timothy laikhak khatna, bung 6-na, tang 11 leh 12-na. Hiai hi i Laisiangthou tang pansan ding ahi ding a, Pathian aw i na ngaikhe di. Timothy laikhak khatna, bung 6, tang 11 leh 12-na. Himahleh nang Pathian mipa aw, hiai thilte taimangsan inla, diktatna, Pathian limsakna, ginna, itna, thuakhanna leh migitna delh in. Ginna a kidouna hoih dou inla, tangtawn hinna len kip in. Huai a ding a nang leng sap na hi ngal a, huan theihpihtu tampite ma ah gupna hoih na gum khin ta hi. Toupa'n a thu i sim a thak in a i tan chiat ah hon vualzawlsak leh i chi ahi. Timothy kiang ah sawltak Paul in a a hih ding, ahihkeileh a sep ding mohpuakna tampi a got lai in a, hih ding a hoih a sak mahmah bangzah hiam tu sun hun in a kikum khawm lehang chi uthuai sa hi a. Tuate i Laisiangthou simna akipan in en suk lehang, a taimangsan ding a om a, huan a a delh ding a om a, huan a a dou ding om ahi. Hiai point thumte hi saulou lou in a en khawm in a, hiai tungtawn in a tuni in a a ngaikhetu, ana entute'n a bang hiam bek hamphatna i muh khak leh chih lametna lian kawm tak toh nei in a hi, hiai hun hi zang khawm lehang chi i hi. Timothy hi a tuailai a saptuam kemtu ding leh enkoltu ding a Paul in a mohpuakna a piak ahi a. Amah taksa leh amah kum a ki-et chiang in a kisitna, chinglou kisakna, ahihkeileh huai na len ding a phu kisa lou in a, mohpuakna a liangko a hong kingak chiang in haksatna lianpi a nei a. Himahleh Paul in a a laikhaknate ah ana hanthawn, ana hanthawn a. Tua hanthawnnate kia hilou in a, hiai bang na hih ding, huchiin na hih ding chi in a lamhilhna, advice i chihte leh ahihkeileh thuhilhna tampi ana pia in a, tuate pansan in a hi kal ana suan a. Huchiin a Timothy hi ei tuailaite a ding a leng ettontak, ei tuailaite a ding leng amah hinkhua akipan a zil ding tampi om ding ahi chih hi phawk in a, amah akipan in a zilkhiak bang hiam nei lehang chi uthuai sa i hi. Amah hun lai in a khovel ah nopna, utna, thanopna tampi om ding in a i gingta a. Tuate tengteng taimangsan a, Pathian leh a gam a ding a, ahihkeileh theihpihtu tampi mai a, huai ginna a let pen hi len kip paisuak ding, huai gupna a neih pen hi gum paisuak ding a hanthawn ahih mah bang in, tulai i khovel ah tuailaite hinkhua hon suse thei ding, i utna lam a pi mang leh hih mang a om ding a, zolna, i mit a i muh theihte, i bil a i zak theihte, i khut pek a i tawi, i mobile phone te tungtawn in a, zolna tampi om ahihman in a, tuate akipan in a, nang leh kei bangchi'n i kikem siangthou a, bangchi'n i ginna, Jesu Khrist nung i zuihna pen, i len kipaisuak thei hiam chih hi, tusun in a, ama hinkhua akipan in enkhawm lehang chih uthuai sa hi. Ka point masa ding in a, taisan ding a a thuhilhte bangbang ahia chih hi, en lehang uthuai sa i hi. A taisan ding a, Timothy kiang a Paul in a a hilhte chu, a khatna duhgawlna. A laikhak nihna, Timothy laikhak nihna, bung 2, tang 22-na, duhgawlna taimangsan in, chi in a ana thuhilh ahi. Khovel a mihingte'n a i ut, i deih, i lunggulh tampite kia hilou in a, eima taksa mahmah a leng, i ut zawng, i deih zawng leh i duh zawng tampi om ahihman in a, tuate tengteng i duhgawlna akipan a taimangsan ding in a tuni in a hon hanthawn ahi, chih phawk thak lehang uthuai sa hi. Bangziak in a, i nekte, ahihkeileh i dawnte mah, midang a hon mute'n a, tuate akipan in a, eh, huchi ahi maw, amau leh huchi hi ven, chi a, ei tuailaite'n a, amau akipan a zil ding, ahihkeileh etton ding i piak theih kei leh bel, tuni in a hi i hinkhua, i nek leh i dawnte tungtawn in a, mi tamtakte ana puk thei uh ahi. Paul mahmah in a, thil himhim kei a ding in a, a hoih hi leleng, ka sanggam khat, ka nek ziak in a, ka dawn ziak in a, a puk ding ahihleh, huai ka nek louh, ka dawn louh pen kei a ding a hoih zaw ahi. A siang vek ahi, himahleh kei a ding a, a hoih ka chih lai in a khat a ding a pukna ahihleh bel, huai pukna pen a omlouhna ding in a, ken ka nek louh a, ka dawn louh a, ka kidek pen poimoh ahi. A chih mah bang in unaute tuni in a, i khovel a in i duh ding a tam a, i lunggulh ding a tam a, himahleh huai i nek i dawnte'n a, midangte ana supuk a, midangte ana basak thei ahihleh tuni in a huai i nek i duhte akipan in a, duhgawlna, nek leh dawn a i kisum thei diam? Duhgawlna i chih chiang in a, thil tuamtuam tampi a huap a lian mahmah. Tuni a i gen nop pen chu nek leh dawn a ahi khatna. A nihna duhgawlna i gen chiang in a sum leh pai duhgawlna a bang. Ahihkeileh numei pasal kal thangtatna duhgawlna a bang. Ahihkeileh duhgawlna tuamtuam om ding a, tuate tengteng hi Paul in a khovel na hon paltou chiang Timothy aw, hiai bang thilte na hon tuahtou ding ahi. Na tuailai hinkhua na hon zang ding a, huai tuailai hinkhua mah hi nang a ding a na lunggulh ding, na deih ding tampi om ahihman in a, huaite tengteng na duhna akipan a na kihepkhiak ding, na taimangsan ding ahi, chih hi a thuhilhna masa ahi. A nihna, kingaihna, kingaihna thanghuai taisan in. Korinthte kiang a Paul in a laikhak khatna, bung 6, tang 18-na, kingaihna taimangsan un a chi a. Kingaihna i chih hi, ki-it in kingai kei ni, chih hilou i hi. Hileleng, i kingaih chiang in a, tulai diakdiak in a kingaihna chi tuamtuam a om a. Numei leh numei kingaihna a om a. Pasal leh pasal kingaihna a om a. Ahihkeileh papi khat in a nungak nou khat ngaihna chih bang a om a. Ahihkeileh nupi khat hi in tangval nou khat ngaihna chih bang a om a. Kingaihna thanghuai tampi om ahihman in a, tuni'n huai kingaihnate akipan in a i kikem siangthou thei diam? Ka tuailaipihte, i tuailai lai in a ngaihzawng i nei tham a. Himahleh huai i ngaihzawngte toh i kingaihna pen a siangthou ding, Toupa neihna bang a kingaihna ahi ding ahi. Huchi ahihkeileh bel, kingaihna in a, a hoihlou lam hon tun kha thei ahihman in a, i pilvan mahmah ding ahi. Huan a milim biakna taisan in. Korinth laikhak khatna, bung 10, tang 14-na mah ana gen nawn a. Milim biakna. Tulai in a milim chia innsung a a kitung beubuau hiam, ahihkeileh khut tampi nei a, lei kha zezua, ahihkeileh lu tampi nei chihte hilou ahi. Milim i chih chiang in a unaute, Pathian sang a lian zaw ding, Pathian in a Exodus ah Mosi kiang a thupiak 10 a piak lai in a, ka mai ah kei hon kheng thei ding milim na be ding ahi kei a chi a. Pathian sang a i ngaih thupi zawk i mobile phone te bang, ahihkeileh Pathian sang a i ngaih thupi zawk i kicheinate bang, ahihkeileh Pathian sang a i ngaih thupi zawk khovel thilte i lungsim a hong let luat chiang in a, huaite Pathian liahtu, Pathian dinmun a hong ding kha thei ahihmanin a, huai milim biaknate hi i taisan thei diam? Khovel leh a sunga omte eng lou ding, deih lou ding chi khang. Va deih mah ni. Hilele, huaite pen i deih luatna hong let luat chiangin a, huaite'n a Pathian mun pen a hon luah khak chiangin a, unaute, huaite utna leh deihna in a Pathian toh hon kigamlasak ahihmanin a, milim biakna i taimangsan thei diam? Siangthoulouhna, numei pasal kal a hitaleh, nek leh dawn thu a hitaleh. Kumpipa insunga Joseph nasem a om lai in a, tuailai hun lai ahi a. Kumpinu'n a ana enla mahmah a, chi mai ni, luppih dingin ana zawn gige. Himahleh Joseph hi huai siangthoulouhna, khelhna akipanin a taimang gige a. Ni khat chance hoihtak mu a, kumpinu'n a Joseph a pum mat lai leng, Joseph in a a puante suah khop in a, huai a puante taisan in a, ana taimang ahi. Mi kuamah a mu ding a om kei a, mi kuamah a kiang uah a om kei a, himahleh Joseph in a theih khat a om chu bang hiam i chih leh, bangchi'n hiai khelhna Pathian mai a ka hih thei dia a chi ahi. Unaute, tuni'n a, a mu ding omlou, insunga amau gel kia om lai leng, chance hoih mahmah, va hih suk, ahihkeileh va ompih suk henla, va kithuahpih suk leh leng, kuamah'n a theihlouh ding ahih lai in a, Joseph in a a hon thei, a hon mu om ahi chih hi a thei chiang mahmah mai a. Unaute, tuni'n a, ei mi tampi takte, tuabang khelhna leh nitna i puk lut ahi. I society sunga en lehang, i minam sunga en lehang, numei naupang chikchik, ahihkeileh numei pasal kal thangtatna hi a uang mahmah mai a. Tuni'n a chizauhuai sa i hi. Huaiziakin Timothy kianga, Timothy, Paul in a, hiai bang tengteng na hon tuah tou ding ahi. Duhgawlnate na hon tuak tou ding a, kingaihnate na hon tuak tou ding a, milim biak utnate na hon tuak tou ding a, nupa pasal, numei leh pasal kal a thangtatna na hon tuak tou ding a. Himahleh huaite tengteng nang na taimangsan ding ahi. A ziak pen na hihna leh na dinmun toh huaite kituak lou ahihmanin a, na guppa, a nung na zuihpa, huaite hilou ahihmanin a. Unaute, Christian kichi hang a, a min pu lel a Christian kichi i hih leh bel, tuni'n a mi vangtah mahmah i kha ding. I manphatna, ahihkeileh mi khat i hihna, i manphatna hi tuni'n a thakin phawk thak lehang chi uthuai sa i hi. Pathian in a amah batpih a hon siam i hi a, huan a Pathian in a amah batpih kia hilou in a, a sisan a hon tatte i hi a, huan a a sisan a hon tat khit ban a, van a a gouluahpih ding a hon telte i hi. Tuabang hamphatnate i tan lai in a, huai i hamphatna tengteng nawlkhin a, khovel nopsakna leh khovel thiltih a kibual mang a, i hinkhua pen eimah utdan, eimah deihdan a i zat pen hi, tuni'n a unaute, Toupa'n ana ngai theilou ahi chih phawk thak lehang uthuai sa i hi. Joseph in a huai khelhna kuamah'n a muh lou lai leng, a mu om ahi, a thei om ahi chih thei a, bangchi'n hiai khelhna Pathian mai a ka hih thei dia chi a, khelhna a taimangsan bangin a, unaute, tuni'n a nang leng na taimangsan ngam diam chih hi i kidotna i leh uthuai sa i hi. Nek leh dawn thu ah taisan ding. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te, kumpipa in a siamna pilna sin a om lai in a, kumpipa'n hamphatna a piak chu bang hiam? Ka nek bangbang a ne ding ua, ka dawn bangbang a dawn ding ua, ka dohkan a kilui bangbang hiai a siamna pilna sinte'n a dawn ding ua, a nek ding ua hi. Hamphatna ahi. Tanvou thupitak mai piak a om lai in a, Daniel leh a lawmte'n zaw, kou hiai ka hih thei kei uh. Kou adingin ante lou hing hon bawlsak inla, ni 10 sung i en khe ding a, huchia phattuamna bangmah omlou ahihleh hiai na hon piak ka ne ding uh a chi a. Etkhiak a om nungin a, amaute hoih zaw, mam zaw, thau zaw a mu ahihmanin a, ante lou hing a ne uh ahi. Unaute, tuni'n a mi dawn bangbang va dawn kei ni, mi nek bangbang va ne kei ni, mi na thun bangbang thun sam kei ni. Eite zaw tua ding a Toupa'n hon sehte hilou i hi. A tuam mawngmawng, amaute akipan a paikhia a, a siangthou ding, kikem siangthou ding, eimah taksa leh pumpi kep ban a, i nek i dawn a, i silite'n a, ahihkeileh i hinkhua bangkim ah leng mi etton ding, huan a mi tampi theihpihtute ading a zuihtak i hih ding hi poimoh ahi. Timothy aw, nek leh dawn, Siangthouna, silh leh ten, ahihkeileh milim biakna kingaihna bangkim ah na hon paltou ding a. Himahleh nang pen huai ding a hi nawnlou na hih manin a, na hihna leh na dinmun chu theihpih mi tampite a ding a ettontak, huai na gumpa, na guppa pen na let kipaisuak ding, na ginna pen na let kipaisuak ding ahih manin a. Huaiziakin a Timothy, hiaite hi na taisan ding ahi. A taisan nawn ding khat a gen chu bang hiam i chih leh dangka sum deihtakna ahi. I Laisiangthou ah dangka sum deihtakna zaw gilou chiteng bul ahi, a chi a. Sum leh pai zong kei ni chi hilou hi. Hileleng sum leh pai i deih lou zen ua, sum leh pai mah i lungsim ah a om ua. Hiai hi i nam sung, ahihkeileh i mi i chi i sa hon susiate laka khat ahi. Koi ah sum ka mu thei dia, koi ah bangchiin sum ka nei thei dia, koi ah bangchiin hiai teng ka lailut thei dia, chih hi ngaihtuahna om ahih manin a, hiai in a nasatakin a i nam sung hitaleh, i minam sung hitaleh, i society ah hon sukha mahmah hi'n a theihna om ahi. Huaiziakin dangka sum deihtaknate i taisan poimoh ahi. I sep thaman i muh pen thu tuam ahi a, hileleng diklou pi a, ahihkeileh kilawmlou pi a, ahihkeileh hoihlou pi chih thei gegu a i va lak teitei, i va hih teitei pen hi tuni'n a hi Toupa'n a huat mahmahte laka khat ahi. Sum deihtakna hi a hong lian mahmah a, mi hinna nangawn leng thah poisa lou. Ahihkeileh mi a a neihsa uh leng suhsak a, laksak a, tuabang a guksak leng poisa nawnlou society ah i ding ahi. Huchibang ahih lai in a unaute, tuni'n a ngaihtuah thak ni. I Laisiangthou ah chiangtak a ana gen om ahi, dangka sum deihtakna ziak a ana pukte. Naaman a phakna hihdam ding a zawlnei Elisa kiang a hong pai lai in a, Elisa thupiak bangbang in Jordan lui ah sagih vei va kidia a, Naaman a phakna akipan in a hong dam a, a kipak mahmah a, kipak etsakna in a Elisa kiang a thilpiak piak a sawm a. Himahleh Elisa in a bangmah ka la kei ding a chi a, bangmah la lou in a a paisak ahi. Huchi lai in a Elisa sikha ana om chu bang hiam i chih leh Gehazi in a, huai thilte a muh chiangin en lai in a, ana makhelh in a, huai a Naaman te a kik lam kha aman lampi ana tang in a, ka pu in a huai dangkate hon sawl thak ahi, la ding in a, a chi, a va chi a. Dangka tengteng aman puansilh khawng a va laksak a. Huchia hong kik chiangin a Elisa in a koi a va hoh na hia? Koimah ka hoh kei, hiai mun a ka om, a chi zom a. A zuau a gen a. Huchi lai in a zawlnei Elisa in a a thei ahih manin a, Naaman tung a phak hong tung tengteng nang tung a hong tung di, a chi a. Huai dangka sum deihtakna ziak a, a guk a gal a a thilhih tengteng ziakin amah tung a, Gehazi tung a hi phak in a hon pha ahi. Unaute, a lawk hia leh thaman lou lua chi ua. Huai dangka a va lak pen aman a phattuampih hia leh phattuampih lou ahi. Anania leh Saphira te thei a, gam a zuak ua, a gam zuakna a kimkhat a kem ua, a kimkhat sawltakte mai a hon lui khiak lai un a, hiai teng mah maw na thil zuakna uh, a chih lai in a, hi, a chi a, a khem ziak un a, bang a chi a, a si maimah uh ahi. Nang na si kei maithei. Ahihkeileh nang phak in hon pha lou ahi maithei. Tu hun a ding in a, na nek guk, na tak gukte, a diklou tak a na huailutte, hamphatpih kisa in a nuamsa in himahleh chin unaute, tunung a na suan na pak, na tu na ta khang a, a gah lou thei na hi. Huaiziak hiai bang diktatlouhnate, dangka sum deihtaknate, ahihkeileh nek leh dawn a kisum zohlouhnate, ahihkeileh siangthouna numei pasal kal thangtatna kidek zohlouhnate, tuabang hih kha i leh unaute tuni'n a Toupa kiang a kik thak ni. A ziak bel na testimony mi tampi theihpihtuten hon en ahih manin a. Huaiziak na hinkhua pen kivel thak inla, Toupa'n nang bang ding a hon deih ahia, bang ding a hiai mun hiai tan a na hinna hon hoihsak lai, mi tampite a ding a theihpihtu hi ding a hon deih ahih lai in a, unaute, Christian hinkhua na hon zat chiangin a na taimangsan ding tampi om ahi. Huan a na delh ding a om a, i delh ding chu khatna bang hiam i chih leh Pathian limsakna i delh ding ahi. Pathian mahmah i delh ding ahi. Tulai khovel ah Pathian lou ngal lamet ding a om kei a. Tulai khovel ah Pathian lou ngal i damna ding a om kei a. Tulai khovel ah Pathian lou ngal i kitundingna ding om kei a. I khosuah khiakna ding Pathian lou ngal a om kei a. Huaiziakin Pathian limsakna mah i pi bawl poimoh ahi. Timothi laikhak khatna mah bung 4 tang 8na hichi'n ana chi a. Taksa kisoizoina leng a phatuam zek sam a, himahleh Pathian limsakna bel thil tengteng ah a phatuam hi. Taksa kisoizoina, exercise i chihte leh, ahihkeileh kimawlna tuamtuam hita hen aw, hiai taksa kisoizoina pen phatuam zek sam ahi. Himahleh thil tengteng a dinga a phatuam chu bang hiam i chih leh Pathian limsakna ahi. I lohchinna dingin a Pathian limsakna poimoh a, i khankhiakna dingin a Pathian limsakna poimoh a, huan a i kitundingna dingin a Pathian limsakna i poimoh a, i damna dingin a Pathian limsakna a poimoh a, huan a thil bangkim i kikepna leh i hinkhua ding a leng Pathian limsakna hi ana poimoh ahi. Thamlou in a chi nawn a, tu hinkhua ding leh a hongtung ding hinkhua dingin thuchiam a nei hi. Pathian na limsakna pen leitung na damsung a ding a leng a phatuam kia hilou in a, tunung chiang a ding a leng huai Pathian na limsakna ziak a thuchiam nei ahihmanin a, unaute, a phatuam ahi. Huaiziakin khovel a a phatuam lou ding den a i chihte, duhgawlna i chihte, ahihkeileh dangka sum deihtakna i chihte, ahihkeileh milim biakna, thangtatna, nopbawlna i chihte, a phatuam lou dingte akipanin taikhia in a, huai Pathian limsakna a phatuam ding pen delh lehang chi hi. Sum i va lei a, i va zong a, sum i mu a. Himahleh huai i sum muhte chu i tovang a khiak bangin a, a bei zel ahi. Tomlou chik sunga nopsakna ding chi'n a zu leh sa i va dawn a. Tomlou chik sung nuam i sa a. Himahleh a hong then chiangin a, a ngeina mah i hon pu nawn a. Eimah kia ding leng hoihlou, i taksa leh pumpi a ding a leng hoihlou, i sung teng a ding a leng siatna tun ahi. A phatuam himhim khovel ah a om kei a. A phatuam khat om chun chu bang hiam i chih leh Pathian limsakna ahi. Na taksa soizoina, exercise na lak zel pen phatuam zek sam mahleh huai leng sawtpi hon daih lou ding ahi. A hon daih ding omsun chu tu na damsung kia hilou a leng bangchi ta hongtung ding hinkhua dinga thuchiam a neih chu Pathian limsakna ahi. Huaiziakin Pathian limsakna mahmah tuni'n a thakin pi bawl thak ni. Pathian lou ngal i kingakna ding a om kei a, Pathian lou ngal i bel ding a om kei a. Khovel a hauhna, sum leh paite'n a kipahna hon tun kei ding a, khovel a nopbawlnate'n a kipahna hon tun kei ding a, lungkimna leh khamuanna leng hon tun kei ding. Himahleh tuni'n a unaute, Pathian na limsak a, Pathian na neih leh Jesu neih hinna nuam. Huai hi nang hinkhua leng tangtung thei ahi. Huaiziakin a Timothi aw, Paul in a, hiai khovel a a phatuam ding tampi om na chih lai in a, huaite tengteng in a phatuamna neilou ahi. A phatuam ding omsun chu bang hiam i chih leh Pathian limsakna ahi. Huai hi hon delh tinten in. Huan a, a phatuam ding a a gen nawn chu bang hiam i chih leh itna. I delh ding itna ahi. Korin laikhak khatna bung 13 i sim leh itna thu a kigen a. A poimoh pen, a thupi pen itna ahi. Tuni'n a mi tamtakte uang lua a gen ka hih leh lah hon ngaisiam unla. I gam i nam itna leng nei nawnlou. I mi, i chi, i sate itna leng nei nawnlou. Mi tamtakte, tuailai tamtakte, mahni leh mahni leng ki-it nawnlou a. Ama taksa leh pumpi leng it nawnlou a. Khamtheih khawng a bawlsia a. Ahihkeileh amah leh amah khawng kithat tampi tak om ta hi. Unaute, tuni'n Toupa'n tua ding hilou ahi, hon deihna san. Nang leng na ki-it ding a, na veng na pamte leng na it ding a, na innsung mite leng na it ding ahi. Huai itna mah a pi pen, a thupi pen. Itna na neih kei leh bangchituk in a, kizang in a, kipephal in a, thoh in a, pang mahleh chin leng, itna na neih kei leh unaute, khutbet a ging lel bang ahi. A thawm a dai ding a, a bei di. Itna na neih kei leh na pumpite kangmang dingin pia inla, nang leh nang leng kilankhia inla, va kipe mahleh chin, huai itna pen na neih kei leh unaute, bangmah phatuam ahi kei. Itna i chih hi a poimoh pen ahi. Huai itna kha hichi'n hon let lai leng. Itna i chih kha bang dang hilou in a, Jesu Khrist na neih kei leh, na pumpite kipekhia in a, na neih na lam tengteng pekhia in a, nangmah pumpi leh kang mang ding khop in pe lechin leng, itna Jesu na neih kei leh unaute, bangmah hilou ahi, a thawn ahi. Huaiziak huai itna hi a poimoh pen ahi. Na hinkhua ding a poimoh pen ahi. Gam zapi nei in a, inn leh lou nei in a, hausakna gari tuk thei tai thei nei in a, mi khosakna tung a khosa in a om mahleh chin leng, unaute, itna Jesu na neih kei leh bangmah a phatuam kei ahi. Huaiziak na hinkhua na kivel thak in. Tua na neihsa teng a lungkim a, bukim ta na kisak leh unaute, mi hehpihhuai tawp khong na hi kha di. Leitung a mi hausa pan a, a hausakna tengteng ana phattuampih in a, nuamsa in a, a tunung ding bangmah ngaihsak lou in a, a delh ding pen ana delh kha lou ziak in a, leitung a dam den ding a kisak lai in a, Jesu ana nei kha kei a, itna ana nei kha kei a, a hong sih chiang in a, a kikhel a, gawtmun a haksatna a thuak maimah hi. Mi zawngpa Lazar in a, leitung a genthei tak a om himahleh, itna ana nei a, Jesu ana neih chiang in bangchi, a sih nung in a nuam a sa hi. Leitung na dam sung pen tomchik sung a ding ahi. Tomchik sung a ding ahi a, himahleh na hinkhua sau zaw, na tunung ding tangtawn tangtawn a na om detna ding pen hi ngaihtuah thak lehang chih uthuai sa hi. Hiai leitung tomchik na dam sung a, bukim kisa a, nuam kisa a, hithei kisa a, nang leh nang hoih kisa na hih leh unaute, ana ngaihtuah mah di, zing ni thai ni a leng si thei na hi. Tu mahmah a leng si thei na hi. Si hita lechin, Jesu na na nei kha hia? Huai na neih kei leh, na pumpite Toupa din pe khe lechin leh, itna na neih kei leh bangmah phatuam lou ahi. Huan a i delh ding chu bang hiam i chih leh, Romte bung 14-na tang 19-na, kilemna i delh ding a, huan a kilamtouhna hon tun theite i delh ding ahi. Kilemna, khat leh khat kal a kilemna. Ki-itna i chi a, huai itna in a khat leh khat kal a hon kilemsak ding a, huan a khat leh khat kilamtou ding, kitungding tuah ding, kitawisang tuah dingte i hi. Ei lawi bel huchi i kei a, vangtahhuai i sa mahmah mai ahi. Kuahiam khat hong khangtou, ahihkeileh amah leh amah hong kitungtou ding a kisa. Koi a a mu ahia, bangchia laikhiak ahia, bangchia nekguk ahia chih khong i buaipih ahia. A siat theihna ding, aisa mah kibang ahi. Aisa kuang sung a koih lehang, a pawt khe di masa dite, kikaikhe tawmtawm uh, kikaikhe tawmtawm un chin a pawt khe thei kuamah omlou ahi. Ahihkeileh pangpalek i bat kha ding lauhuai ka sa. Tungnun kituh a, pangpalekte, a tung kituh a, a len touhtouhna lam ah a tawp in bang a chi a. Amaute hin theihna chiang a, pel a hong len chiang un a, amaute hing thei nawnlou in, a nih un a sih lou maimah uhi. Huaiziak a kilamtouhna, kilemna, ki-itna chihte, i delh kei ahih leh unaute, i minam hi delh lam chiang a mang ding, a bei ding hi hi. Huaiziak in pilvanhuai mahmah sa hi. Huaiziak in tuni'n nang leh ken aw i pat thak ding. Pathian limsakna i delh ding a, itna, ki-ittuahna i delh ding a, khat leh khat kal a kilemna i delh ding a, huan a kilamtou ni, kitungding tuah ni, kihasuan tuah ni. A lohchingte hasawn ni, tosawn ni. A lohchingte leng huai a, a lohchingloute leng kaihkhiak sawm in a, amaute leng tunding sawm in a, khat leh khat kilamtou tuah lehang, tuni'n i minam hi Toupa'n hon umbit thei lai ahi. Huchi hilou a, eimah but but a bu a, midangte leng awlmohna leng neilou, itna leng neilou, lemsakna leng neilou a, kilemna leng neilou a i om leh bel, tuni a i tan ding hi mulkimhuai ahi. I maban ding i thei kei, kum hong pai zel ding a khovel bangchi'n i zang tou dia chih i thei kei. Himahleh, khovel hong pai tou zel a, i hinna, i dam a ahihleh unaute, tuni'n a, khat leh khat kitungding tuah ni, kilamtou tuah ni. Kilemna leh itna toh, i nam sung ah vaihawm thak lehang chih, Toupa min a i kingetna ahi. A thumna leh a tawpna pen ding in a, i dou ding chu bang hiam i chih leh, sa leh gal ahi kei a, thuneihna khawng ahi. Ephesate bung 6-na, tang 11-na akipan 18 tan i sim leh, na doute uh zaw sa leh sisan ahi kei, mial tung a thuneite khawng ahi, a chi a. I heutu i makaite va dou ni chih hi zenzen lou ka hi. Himahleh i doute tulai in a dou ding tampi om a, sinsakna diklou dou ding a om a, ahihkeileh kichilna diklou dou ding a om a, ahihkeileh i dou ding, i mit a i muh theih, i mobile phone te bang i dou ding a om ding a, i duh i deihte bang i dou ding a om ding a, ahihkeileh khovel nopsaknate i dou ding a om ding a. Tua i doute hi eimah hatna dou zoulou ahihmanin a Pathian galvan bukim la i dou ding ahi. Hiai Ephesate i sim leh, na dou khit nung ua leng na din kip theihna ding un a chi a. Khatvei i dou khit nung a bei hilou in a, om zel ding, om zel ding, om zel ding ahi. Huaiziakin pilvang mahmah lehang chih uthuai sa hi. I doute, i mit a melma Setan in a, a polam a kilang thei ding in a mi a khem nawn kei a. Muhtheihlouh huihkhua tungtawnin mi a khem a. Ahihkeileh utna tungtawnin mi a khem a. Ahihkeileh deihna leh thanopna tungtawnin mi a khem a. Tuabang khemna tengteng hi i dou zoh theihna ding in a Pathian galvan bukim a i kivat poimoh ahi. Huaiziakin a unaute, nang Pathian mi na hih leh, tuni'n a na taimangsan ding bang ahia, na delh ding bang ahia, huan a na dou ding bang ahia chih hi ana kingaihtuah lechin chih uthuai sa hi. Pathian mi ka hi chi a, ahihkeileh Pathian a ding a a ta khat ka hi kichi napi a, delh ding leng theilou, taimangsan ding leng theilou, i dou ding leng theilou a, hichia i hin mai a i hin leh zaw unaute, tuni'n a i gam i nam in a nang a hon zang kha kei ding ahi. Ka tuailaipihte, tuni'n a thakin kingaihtuah thak ni. Tuailai hinkhua i chih pen mi, i minam in leng a hon poimoh hun ahi a, i innsung in leng a hon poimoh hun ahi a, i saptuam in leng a hon poimoh hun ahi a, huan a Pathian in leng a hon zat nop hun ahih lailai in a, Setan in leng a hon zat nop hun ahi ahi. Huaiziakin nang koi lam a na awn dia? Na tuailai hinkhua pen Timothy kiang a Paul in a, "Aw Timothy, nang Pathian mi na hi. Pathian mi khat na hi a leh, hiaite na taimangsan ding ahi ding a, hiaite na delh ding ahi ding a, huan a na dou ding leng om lai ahi. Huai douna pen na dou kit ding, na ginna pen na lit kip paisuak ding ahi." Unaute, tuni'n nang leh ken leng Timothy mah bang in a, taimangsan ding a omte taimangsan in a, i delh ding a omte delh thak in a, huan a dou ding a Pathian in a maban a a hon sehsakte ama hatna toh dou in a, Toupa leh theihpih mite a ding a muanhuai tak a hinkhua i zat theihna ding in a panla thak lehang chih uthuai sa hi. Huai theihpih mite mai ah gupna hoih i gup theihna ding in a, kidouna hoih tuh dou inla, tangtawn hinna len kip in. Huai ding a nang leng sap a om na hi. Kei leng sap a om ka hi. I sapna san, sap a i omna san pen tuni'n thakin thei thak ni. I manphatna pen thei thak ni. Toupa'n a mawk a hon piangsak hi mai lou in chin, Toupa'n nang hon piangsakna san pen a san a ziak om hi ding ahi. Na manphatna tuni'n na theisuah thak hia? Mi khat a hichia hing mai i hih leh bel tuni'n a kingaihtuah thak lehang uthuai sa hi. Manphapi, Pathian in ama batpih a hon siam, hamphathuai lua. Pathian batpih a siam chih chu thupi lua hi. A nihna, a sisan a a hon tat. Bangmah in a na khelhnate a sawp siang theilou a, bangmah in a nang Pathian kiang hon tut theilou lai a leng a hon tun thei, a sisan in a hon tun a, a ta ding a hon bawl a, tuate kia hilou in a van a gouluah ding a Pathian in a hamphatna hon piak lai in a, unaute, nang Pathian mipa aw, taimangsan dingte hon taimangsan inla, delh ding a maban a Toupa'n na mai a a koihte, ki-itna, amah limsakna, amah nungzuihna leh amah a ding a muanhuainate, kilemna leh khat leh khat kitundingna, kilamtouhnate i delh ding a, huan a khovel thuneihna leh mial tung a vaihawmte i dou ding ahi. Na mobile phone na dou zou diam? Ahihkeileh na duh mahmah, na deih mahmahte na dou zou diam? Na Christian hinkhua, Jesu Khrist na gupna leh na nungzuihna, tuate hon subahtu, hon sutuailuaitu ahihleh, tuate tengteng paikhia in a Toupa ding in a pan i la thak thei diam? Chih tuni'n a thakin kingaihtuah lehang uthuai sa hi. Huaiziakin hiai thuhilhna thumte hi a thakin a lungsim a vom in a, i taimangsan ding om ding ahi. Huan a i delh ding om ding ahi. Huai kia leng hilou in a i Christian hinkhua i dou a, huai gupna pen i let kip paisuak ding Toupa'n hon lamen ahihmanin, tua dingin a thakin panla lehang chih hi Toupa min a i kichialna ahi. Toupan a thu i gente a thak a i tan chat a din hon vualzawlsak ta hen. Hezen hun zou di le.